iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Noon niya lang ti panggurguraan kanyak ni Mayora Gertrudes. Ngayon na ni Ver na kanyak nanang. Ay, amaw, anak ko. Amuyo? Kasmat lang ka di iti pampanunutak nanang? Ay, mabalain anak ko. Amaw at ikinakurapay tayo tirasaon. Aging ka kadi kanayat ket adda kasta nanang? Adda diskriminasyon? Gapo ka dito may saklangan ako rapay. Saan mo adamagan kanyak dayta? Tamis mo asikat, ti makapaspasamakan na. Isu ano adapan nakabalin na lipat mo ni Verna. Ta makita, awan na saya at apagtungpalan ti relasyon nyo adwa. Aging nga iti adatin, naturay nga inana. Saan nanang? Nakasagana ka mangilaban iti ayan-ayat mi. Nga uray pa katayam. Wen nanang, nakasagana kiti dayta. Ay anak ko. Tawan tumot lang iti serserbi kanyak. Numapukaw ko ni Verna. Ay nagadumot ti sabali amabalin mo apangibaw ingan itirik na. Saan ang mabalin nga irukmak ti ayan-ayat mi nanang? Ti kapatgan, ilaban mi ti relasyon mi. Danawat da report. Oh, anya dayta? Adda kan no may isang sanglad na may parit at droga iti playa ti San Antonio. Kasta ka di? Ngam delikado. Tadda ka no nang hatong opisyal dito San Antonio. Ngadday tinikudan da ito'y apa nagipusli. Anya? Sus, sino mo't na ito ng hatong opisyal? Aktibo ka di no retiradan? Aktibo. Sinalbagan. Tiagdama Mayora. Anya? Ni Mayora Gertrudes. Wen, Sinalbagan na biyag. di ina tinubiyam. Dakas dati bro. Maipitak sa iti dahito eh. Di pa'y simangpat ni Berna kunayo, Mayora? Wan, isa masurunak man. Ang mga no nakasinarak manan iti dayjay Martin. Isungar da masurunak. Langgong dayjay Ngam saan nga agbitot ti loko? Saan na siya tidong paran ay ipatapaw ko iti baybay ti bangkay na? Awan gayam kido. Mayora. Ada gayam sumangla da kargamento. Kasta ka di. Sika ko mati mang escort kadakwata. No problem, Mayora. Sana bale, ta iti truck ko apagkarkargaan iti ikan ti pakailugaan da. Kasta ka di, Mayora. Wan, kat dagiti epektos, na ikabil iti tiyan dagiti dadakkel nga ikan. Na isaksik da iti tiyan da. Wan, Mayora. Uray anya mapaspasama. Saan nyo nga ipalubos ama intercept ti kargamento? Dati na idanon kada kami a report nanan. Ay saus. Makabangkam ni Mayura kan ina ti kaayan-ayat mau. Wan nanang, malipitak. Ngamnas kan amay patungpal tilintag. Kas kamang dahito yung ahensya tituray. Trabaho lang ako nada. Awan personalan. Pag-aamu tayo anabilag ni Mayura. Dito'y San Antonio. Ang mga no, anya ti aramidin na kontrakin ka anak ko. Santak lagad di alib atin nanang. Ay, abusta dito'y tinaka-distinwam. Wan nga rod. Ay, anya nga rod ti panggap mo ita anak ko. Saan ko nga rod nga amuno anya ti ibagakan ko na nanang. Amangan no ibagana apadpadaksam ti inana no ibagam ken ko na. Masapol ang makaala kami pa itinaragdag siya ng ebidensya. May ipapan iti dayto eh. Ay nagdakas matan ni Mayura no pudno dayta. Wan nga rod nanang. Ket maiparit pa'y nga agas.
Natangken na talaga ti ulom, Verna. Mama, Amok, anak isinarak ka manan iti dayjay a Martin. Daytoy ti tandaanam. Diyak kayat asalong nga singam ti bilin ko. apay ka di akas tatir aramidan yung kanyak, Mama. Awan ka dit karbengak amang pili iti lalaki apakayan ayatak. Kan katakunay-nay kunto iti biyag. Amo madyak kayat ti taong ambisyoso. Sana gaputa ka mangen ti Coast Guard kat nangaton ti panagkunanay ti bagina. Ison ti pagtangsit na. Mama, Amok kaya dayjay amamirmiraot ti buwak na ang babaen ken ka. saan, Mama? Saan mo nga ikalintagan dayjay amamirmiraot? Tauray anya ti mapaspasamak. Saan ko nga ipalubos nga iso ti pagtinaga? Kasano no sa lunga singak na itakayat yo, Mama? Agbabawi ka no kasta ti aramidem. Tauray kusing awan tawidem kanyak. Dayta kadilahan tinapatet kada kayo. Saan ka nagrigrigat ang nagipundar amay salaang amamirmiraot ti mayranot? Maawatam? Kay kayat ko pa hingawan tawidak. Nam ti mapugaw ko ti ayatek, Mama. Anya? Verna! Agsubli ka! Verna! Sinalbak! Pumaod a parikot ko ni Verna. May turad na ko na supringan. Mayora. Gapo iti dayjay a Martin. Iba kayo lang. Noon niya tiramidon makankuana, Mayora. Sa anak pa ilang agtigtig na iti pakadadaelak gito. Nang runak at masungat ti eleksyon. Mayora. No adadakas ama pasamag ken Martin ita. Siyak lakit iti tuduan ni Verna. Kat amangan no iso mismo ti mangimamag kanyak. Oh, anya nga rod, Mayora. At sa bali agundawa eh. Masurunak launa iti dayjay Martin. Saan ka ngagdanag? Kasaritak to iti nalapat. Kat no di nagtungpalan, ipatapaw ko ti bangkay na iti tao. Et mo asawan, sikat ti may samang sitar iti maatap alugan, apagkalap a maatap a naglaon iti kontrabando nga agas. Wen nanang, ang ada kakadua kamang ti smuggling task force ti pulisya. Kita maanak ka, amang ano day tati pakairubwam. Trabaho ko dahil nanang, sana mabarin nga agtukyadak. Ay, anak, Kat no nyaman ti mapasamak, awatin mi. Diyos ko. Ngem saan kayo ngagdanag. Masapon nga agtignay tayo, kontra kadag ito'y akinadakas. Kat mo saan tayo ngagtignay ita? Kaano pa eh? Ay, anak ko, aganad ka kuma. Sigurado nga armado da kijay. Saan ta kapakadanagan nanang, talagang aganadak. Anya ka no ti maisang sanglad. Nagduduma. Ngem ti kang runaan ket droga. Manan. Wen nanang, adara kagtang na intelligence report iti opisina mi. Amay sa tuyo ili ti o transport point ti may sa sindikato. Diyos ko. Ay, agan anad ka. Jak lakit di maklo no adadakas ama pasamak ken ka. Nang dakkel ti kasi ti Diyos. Di naman sigurong ipalubos nga adadakas sa mapasamak kanyak. Anya ti madam Bro Carlo. Nakasagana amin ang titim. Sa balit agbantay iti apply kan exit iti takdang. Good. Sa balit matagrupo tayo. No smuggler dagiti daduma nakalugan iti barko pagkalap. Ken adda ti hot cargo alinaon ti barko da. Lumaban talakit di. Awan parikot. Ta naka full battle girl dagiti kakadwato ay apulis. Kan oray da tayo. Konektado ni Mayor Hertrudes iti daytong aktibidad. Amangan no maatake. Sigurado da ita. Saan na nga mo nagapit ti provincial command ti daduma a reading team. At daman tao na kadagiti pulis ti San Antonio. Amangan no mabolilyaso. Naitalang ti parikot. Sige bro, tadapi papanak ha. Agita kami kan Verna. Ngayon mabit kami lang. Yamanak. Tanay kantamanan iti gundawe nga agsarak dito yung paborito ta apanganan hani. Wanhan, Angam sana ka makapagbayag ha. Adda ngamin operations mi. kasta ka di? Adda mission mi. Ket masapol nga adda iti HQ1R.
Sakbay nga agtignay kami. Anya ka diti mission nyo? Dagiti man maatap ng smugglers. Anya? Ada ka di kasta dito sa San Antonio? At dahani. Kat masirib dagiti pasurot ti sa ira. Tama ipalamanan ka dagiti dadakkel na ikan dagiti droga. Nagbayag ni Gido ang ururay ken Caverna. Apay nga itakalaang nga sumagpat. Adalang napananligin Carmel, Mama. Carmel? Wano day jay Martin? Pudno mati bagbagak. Kan di magas kami kini Carmel iti restaurant. Akadwayo day jay Martin? Saan? Apay nga nga inururay nak tayo dya tao. Anya kumat gapo na nga urayan nak? Iso, ti kayat ko ang mga sawa ken ka. Anya? Oh, I'm sorry, Mama. Jack man nugutan day ta kayat yo. Berna! Agsubli ka! Di nagtalikudan nga! Berna! Sinalbagan! Saan asyak ti sukirin, Berna? Tadyak to ipalubos ko nakmanan. Aday jay amamirmiraot ti agnomarto iti kinabak nang anagrigrigatak nga impundar. Nanang, sana ko nagbayag ha? Masapo lang makasubya ka di headquarters. Maaganad ka anak ka. Wen nanang, nga may karkararagan dak ko ma. Ay. Asalwadan nak ti apo. Kanayo na day tater aramidag. Sige nanang, mapanakon. Ay, tarabayan nakakumati Diyos, anak ko. Diyos ko. Tarabayan kumati anak ko. Sika kumati mang salwad kan kuana. Kan ilisim iti pagad. Nagkuyog kayo manan iti dayjay alalaki. Sorry, Mama. Ngamawanda ka sa aramidan mi. Awan no awan. Ngamjak kayat amakirelasyon ka ken kuana. I'm sorry manen, Mama. Ngamda ito'y siguron ti pang salungasingak iti bilin nyo. Aniya. Adaan ako ni tinaan-anay nga edad. Nung nagbalinak man napaspasurot kada kayo idi, nagtultulnugak. Saan itan, nung may papan iti pakaseknan ti pusok. Aniya. Lading itak, Mama. Ngam didak malapdan ang makirelasyon ka ni Martin. Taay ayatak. Lading itak, Mama. Saan aga po tadakal ka? Sukiran na kon kainap. Kaputa saan anain kalintigan ti kayat yung ang mapasamak. Di yung nga biyangan ti pakaseknan ti pusok, Mama. Kasta ti kunam. Ngam sakpay laang ti inam. Katnoan niya ti amok apagimbagam. Aramidak. Pagimbagak ka di ti panang lapad yung kanya kagayat. Nawaya ka ang makirelasyon. Basta saan lakit di ani Martin. Anya? Kanday to'y ti tandaanam. No anya ti pagayatak. Iso ti matungpal. Iti kastoy nga aramidan nyo. Kaslasandak nga anak. Anya? Tano anak da ka talaga? Saan kumaada kayo ti mangkeltay iti ragsak ko? Ngam, sa bali ti kayat yung mapasamak? Kay kayat yung siguro akit kitaan along daangat gabay ti bukod yung apagragsakan. Pagimbagam ti pampanunutag. Diyak kayat nga agbanag kanto ang nakakaasi. Dakkel abid dutyo. No ipagarupyo kinabak ng laang ti puon ti ragsak ti may sa at tao. No kasta ti panagrignakin pa nang ipapanyo. Didak ko maipadpada kada kayo. Kaano pa'y anasursurong ti sumungsong ba't kanya kiti kasta, ha? Da kayo matlang tinang isuro kanyak, Mama. Ngamin, uray sa dino ti papanantayo. Di urubeng apakibyangan ti pakasaknan ti pusok. Takarubengak ti agayat. Anya? Katno ti rason. Kat ti mapukaw asa ni kwawo no kinabak nangyo. Saan anasakit tinakam ko nga uray awan tawidag kada kayo. Basta saan ko mapukaw ti ayatek. Anya? Napudot sakit diti ulo yo, Mayora. Ada ka di parikot? Ada, ni Verna. Oh, apay, Mayora? Nadisuwak ti anak ko. Anya? Kat dayjay a Martin Roque ti kapuna. Iso ang maluksawak iti dayjay a tao. Nonya ti kunayo, Mayora. Paikan tayo iti pagnakman. Anya? Ada tao tayo. Uray kos gadejay.
Awan gaway na. Ito! Oray siyak. Nalaos tigurak kin kwa na, Mayora. Bayan bailaan, na siyang ti makamukan kwa na. Kaya't ko nga ikan iti ultimatum ti awanan pa eh. Aywan gayam, ti papaaramid ko kada kayo itarabi eh. Wan, Mayora. Saan kayo ngagdanag? Adda kami niti lugar. Nasayaan! Don't worry. No adda man nagdursok amang lapad kita kami. Malas dalaang. Ngam saan ko akayat ti may ramraman. Wan, Mayora. Ammo kunti aramidak. Sige nga ron. Kastapay. Bye. Bye, Mayora. Dakkel agatad ti balor ti shipment ita. Saan mabalin ama intercept dagiti Coast Guard? Nagado dagiti pulis ditoy kat... Nagado dagiti speedboat alugan dagiti Coast Guard. Salbag. Dakas daytoy. Natiktikan dan samot ti shipment. Masapul ang makapanawag ditoy. Sakbay ang mairamramanak. Makaamutitan no si tarandak dagiti pulis. Ang muklatan ti rason ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Padaawag ni Gito. Anya nga tati padamag na. Hello, Gido. Kumusta ti shipment? Timtang dagiti nagatua pulis. Kan adda pa speedboat, Mayora. Anya? At alakit din nakaitip ka dagiti autoridad. Sinalpag. Kasanon ti droga. Okay lang mat siguro. No saan da sukimatan dagiti banyera kan styrofoam. Agraman dagiti ikan. Kat, ayan mo nga ron. Di manawag iti aplaya. Kat na imbag. Na nakapanawag. Ang mga no imbestigaran dak kat may ramraman kayo. Tamo da atao dak. Numaala dadagiti droga. Dakkel apukaw ko. Kan amangan numaduktalan da nga damok kadagiti kargamento. Iso nga rod ang nag-iskapuak ijay, Mayora. Ay, sinalbag! Ay, dakkel apukaw ko. Agmamalasak sa akin di. May nainayon pa iti parikot ko kan Verna. Malige, Bro Martin. Madaman ti investigasyon na sino dagiti involved. Tidagas na, Bro Carlo. Ti akin ko kay ti fish vendor truck. Oray saan ngagsao dagiti natilew apahinante. Kastamatan iti driver. Mamuandan no asino takin kukwa. Tinakarehistro. Tidagas na. Positive dagiti nakaplastik ama ata pa siya bu. Nga day ti tiyan dagiti dadakkel nga ikan. Agraman ti barko apagkalap ko na impound. Dakkel dati ang nagapanan tayo, bro. Kasanon no maamuan ti ina ni Berna wino ni Mayora. Ket iso ti adday ti likodan dagito nga illegal activity. No mapanak na ka ti korte, kalabuso. Masuspindi wino may katpaya Mayora. Awan mabalin no agba nagagasta. Ang atidog pa proseso. Ngam no nabatad dagiti ebidensya. Hana makalisi. Sigurado ang masuspindi. Kabayatin ti may waywayat ng investigasyon. Kasta talaga ti mapasamak. Ad-addan nga aburido. Kanamangan, no pagpupungtutan na ka. Adakan ko anang dayta, bro. Awan dakas nga aramidag. Basol ko kadi nga agayat akin ko na. Kan agayat nat kanya. Ti anak na ti kain mo asawan? Liber na. Agannad ka. Ano ti bodyguard ti Mayora. Aramid na lakid di ti amin nakabalan na. Ama magsina ka na kayo. Saan taklakid alibatan na kiti tao na makigasang-gasa tak, bro. No mabalin ko mga dalata ti kadwan na makasinarak ka iti kainayat mo. Napaulimag ka. Damag ko nga datos-tuso ni Mayora Gertrudes. Laglagay ba, bro? Awan agnanayon na kinadakas.
Agari latta nga agari ti kinaimbag. Apay nga dagiti na ipadamag anatiliw ama atap a hot shipment, mama. Saan ko nga mo? Anya? Tidagas na. Naikarga ka na pa iti truck tayo apag ikarkargaan na iti ikan kan prutas. Day tagaruti pa imbestigar ko. Kaya tiyo sawon, saan yung amo day chay? Saan? Tapi na arkila ti driver ti truck ajak amo. Weno di na impakada kanyak. Anya? Day ta tipod no. Iso akas taunay ti pungtot ko kan gardo a driver ko. Kat iso ti pay balot ko. Kaasi mat. Anya kaasi? Gunggula na. Inrobo nagpay. Saan na kadi nga mo nga dahat item o no shabu kadagin styrofoam? Day tangarot ti pakasurunak. Kat dosaak day jay a driver. Pay balot ko. Ni Martin day ito ha? Apa nga ta? Hello, Han? Hello, honey. Awisan ka kumano at daway amin to lunch. Okay. Pagkitaan ta. Iti sigod ah. O, sige. At dalang napatag nga ibagakan ka. Napatag. Pasensyahan nga, Jack, may ibaga dito yung cellphone. Sige. Apa kuston to nagkita kami kini Carmel. Agkat oray kadwam to na. Mabalil mat nga ang mga na personal matibagam. Medyo. Oh, matlagayam. Okay, inton malpastalangan nagkita. Sige nga, Rodhan. Dahil talaan. Love you. Bye. Bye. Oh, anya nga tatibag ka ni Martin? Napatag ka noon ay? Naimbag, tasan ka pa nakapanaw. Apay? At tasang nga ilim, ijay labi. Oh, asino? Ni Mayura. Anya? Oh, anya ti kadaan na dito eh. Saan ko nga mo? May ipapan ka di iti operations di Policia kan Coast Guard. Mamon to. Sige, mapanay tiyan. Masapol ang maamuak no anya ti ibagana, bro. Agyamanak, tanadanon ka dito'y Coast Guard Headquarters, Martin. Anya ka diti maipay ko kada kayo, Mayor. Napatag ti ibagakkan ka. Anya ka di dyan, Mayor. Ibagakkan ka nagpaiso. Saan ko akayat ti relasyon nyo ken Verna no bilang tantan? Mayor. Kayat ko aliklikam ti anak ko. Kayat mo manuin no saan. Kantap no saan mo mat ako na. Oh, hadto iti cheque. Blank check data. Awatam. Nagbabalakit din ti panagkit kita yo kanyak, Mayor. Iti kinataok. Ngem lading itak. When? Awatak na ito check. Makita. Rupat kwarta ka talaga. Kaya't mo ti bumaknang babae ni ti anak ko. Nagbidot kayo, Mayor. Saan ko nga ilako ti ayat ko? Abdo ti check kayo. Pinigis-pigis mo ti cheque. Katima ko nak. Awan makalapad kada kami kan Verna nga agpapan kada kayo nga inana. Karkaritam ka di ti kabaalak nga aramidan lalaki. Saan nagas ti kahit ko asawan, Mayor? Amok asaan kayo akabaalan, tabak nang kayo. Nabilig kayo. Ngimkit di, tilaan karbengan mi ti irupir ko. Takarbengan mi dayto nga awan mabalin amakibiyang. Ibagak matkan ka. Saan kantong agbaliki? Agpipisin alalaki. Mayor. Amok, kaya't mo ti bumaknang babaan iti anak ko. Taamom akakaiso na agtawid iti sanikuak. Naturad kayo magsalita iti kasta. Tadakwar tayo. Adda kayo iti turay. Ngam laglagipan niya. Saan na iti amin agundaway. Ket maaramat yu ti kwartayo. Nang runa iti nagan ni ayat. Ta saan ko apagatadan ti ayat ko iti anak yo. Aniya. Ta ti ayat nga insagot ko ken kuana. Ket katugad ti biyag ko. Adula amin. Kaya't naasawan, Mayor.
Nakasagana ka mangisalda iti biyag ko. Gapo iti dayta nga ayat. Natangsit ka, nagsarsarita. Kaslada ka ba alam kung ipagpampanakal mo? Aklunag. Nababaak lang. Ngem addamet dayaw ko. Ken addamet karbangak nga agayat. Daga ti kayarigam no idilig iti kasasaad ko. Ang mga nuad ada kagura na kanin mayura iti dayta nga inaramid mo. Adakan ko nanan. Inrupir ko lang matikalintaga kas individual. Wan, no siyak maawatak. Ngam sabali nga ti pamati ni mayura. Tatila ang kinabaknang na ti pagpamanakal na. Ay, Impamatmat ko lang. Asan nga ani nabangag dito rabaw ti daga. Ket magatatan iti pirak. Nang runa itirit na ti may sa tao nanan. ay pudno day ta anak ko. Ngam kaadwan kadagiti baknang ita ket kasta ti pamati da. Agpapan iti kalintigan. Dayaw kenrik na ti may sa tao. Pagarupon da amagatang da. Ngem makitan to nanan. Nupod mo ti amin. Patsak nga agkornon tumatlaang ni Mayora Gertrudes. Ti awanan bain, alalaki. Relax, Mayora. Or-orayak lang ti go signal nyo. No ikan mi ti pagnakman na. Aramidan nyo ti kayat yung aramid. Hindi da kiramraman. Okay, Mayora. Kaya't kumat at ititigran ti awanan pain a Martin. Oh, sobra ti kinapangas na. Lating itakan. Ure na kurapayak lang. At damet dayaw ko. Saan ka ba palawan itinaramit mo? Hustulaan. Impakitam ka ni mama, adi na mabalin agatangan amin abanag dito lubong. Wen, tasaan ang magatadan iti pirak. Wen no kinabak nang ti panagayat ko kan ka. Kasta Ahmad, mangnamnama ka. Urayan at aramida ni mama, di naktong pasurot iti kayat na. Agyamanakan. Kasing karikan ka. Uray ka sanupe kadakkel dagiti bangan iti nagbatan ta. Sarang tek amin ida. Ilaban ko lang ti ayan ayat ta. Kasta Ahmad, uray pa'y laksi din na kaanak ni mama. Nga uray sinti mo kat awan tawidak kan ko na. Nakasagana ak. Basta saan lakit di asika, di mapukaw ko. Kasta agmatan. Mapukaw man ti amin kanyak. Basta saan lakit yasi ka. Tanusikat mapukaw ka. Awan tun sir-sir bitibiyag kanyak. Ikarit detakan ka. San lang asika? Oray siyak. San ka nga mo? Nanyat pagbanagan ti piyak ko na mapukaw ka. Kati kagdanag. Anyaman ti mapasamak kanyak. Ayatan ka. Itiag nga na yon. Same here, Han. Ayatan ka itiag na nayon. Ket ilaban ko dayta. Angis ko man ti magsat. Ay, nalabas mo't nga rod ni Mayora no naaramid na tikastakin Martin. Juan Carmel, nalabasan ni mama. Tilang kinabaknang na tinapatagkan ko na. Ipagarup nga ta ni Mayora ang magatang na amin abanag dito'y lubong. Juan Yarod, awan at parikot ka ni Martin. Nasingpat, awan bisyo na. Tilang mo't kinakurapay na ti parikot. Juan nga rod. Nga madamat permanente at trabaho na. Kan at damat takam na. Ta nakaturpos mo ti 4-year course. Kan na-commission na Coast Guard. Ay, iso nga rod. Ngam, apay adi magustuhan ni Mayora. Ay, jak maawatan. Amok mo't asa nakasjay ni Martin. Ay, kaya tanya nga rod ti plano yo. Orayan at mapaspasamak. Ilaban mi ti ayan ayat mi. Nga oray pa'y awan tawidak iti kinabaknang mi. Ngam, pili bakmet ken Martin. Wan nga ron. At least, naiturad mo't ni Martin nga imparupa ken ni Mayora. Anak kasagana amang irupir iti ayan ayat yo. San lang nga iso, Carmel? Oray siyak.
Ngagpapanlaksi din nga anak ni mama. Saan ko nga isakripisyo ti ayat kan pakasaknan ti pusok. Jesus apo mat. Pagpatinggaan ngay day ta aparikot yu kan Martin. Diyak amo, Carmel. Ngam oray anyat mapaspasamak. Oray pa'y kaipapanan ti panangipulang ko iti bukod kabiyag. Nakasaganaak. Isu ngam saan ko mamutin adumteng iti kasta apunto. Santo mariing ni Mayora iti kinapudno ti ayan ayat yu kan Martin. Tano mapukaw ko ni Martin? Diyak matamon no kasano. Noon niya mati pagpanagan ti biyak ko, Carmel. Samsam itik to pa'y sigurong ti matay no dumteng ti kasta apunto. Ala, dakkel abangan iti ayan ayat yu na Mayora kan gido nga isu ti kayat na ang mga asawa ken ka. Ay, Carmel. Kat sapay la ko ma. Ta madupir yu dagita abangan. Kat agbanag to na saya at ti ayan ayat yu iti kamaudyanan na. Nakasagana kami ken Martin iti anyaman na mapasamak. Wala na saya at no kasta, friend. Kastay ko nak, uray anya ti mapasamak. Anges ko man ti magsat. Ilaban ko ti panagayat ko ken ni Martin. Anya dyan ibagbagam kanyak anapatag amaamuhag? Makagaran akon. Perna, saan na kumakagura? Ken saan mo kumapagarupen na padpadasik ni Mayora amamam? Ha? Ngem, maatap mo involved ni Mayora. Iti illegal shipment iti may parit a droga. Anya? Ket na iti rumrumarit investigation. Ngamin, trak yu a pagkarkargaan da kadag ti may biyay nga ikan. Tinakaykargaan da gidya nga epektos. Di mama, ada illegal nga aramid na. Ngem palihon pa. Kinunana, nga awan amuna iti nasa o shipment. Tanakam lang ti driver kan dagiti pahinante. Anya? Kat paibalod na kano dahi at driver. Sige. Adakan ko anan amang lusot iti dayta. Kat sapel ako ma. Ta saan nga agbutang dagiti amang ibagay ti pod na. Nung mapanak na ka nga involved, wano karaman ni mama. Isudan ti makamo iti dayta. Wen. Kas iti nakunak. Araramiden may lang ti trabaho mi hani. Maawatan ka. Ngamjak pulos may sa panunutan. Nga ada illegal nga aramid ni mama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasaritak ni Mama Carmel. Masakol nga isardengnan. Napod naman nga da koneksyon na kadagiti mapaspasamak. Ket no adda? Jakamon no niya tiramidak. Nung mapanagnaganda nga adda amuna. Amangan no maikat akas mayor. Nasaysayat pa'y no kasta, Carmel. Maragsakan ka? Uwan. Kabamain laang. Anya pa'y dayaw na nung mapanagnagan nga da illegal nga aramiden na. Dayta ti kababay nga agpayso, friend. Anyan tupay ti may pagpanakil na kini Martin. Anyan tupay ti may pangas na. Saan laang ani Martin, friend? Dagiti umili. Carmel, kuyugan na ko ma. Oh, apay, papananta. Mapantay ti nakaibaludan ti driver kan dagiti pahinante. Itatanasa pa pa'y mama, isardeng yun day tangar aramiden nyo. Anya, sumardeng ka, Verna. Awan ammo kadagiti ibagbagam. Pinaarkila ti driver adjak ammo. Saan akon nga ubing mama, akabailan nyo o panlikugan. Anya, Pangasyo. Kinapudno na. Saan lang aday tati madamdamag kong aramiden nyo. Gam sa anak tagtagari. Kat ti kadaksan. Adda maatap asya po anay palaman iti tiyan dagiti dadakkel nga ikan. sumardeng ka. Saan mo nga ammo ti sarsaritaam? Siguro, dayjay a Martin tinangibagakan ka. Makita na.
At tanto aldaw kanyak dayjay nga awanan bain. Saan dak amaalukoy kadagita nga ibagbagayo, mama. Tanabatad tinangag ko. Nalaos ti pong tutyok ni kito. Tana-intercept dagiti pan nakabagi ti lintag ti kargamento. Saan lang rekta, mama? No saan nyo pa'y nga amo? Nagpudnon dagiti tao yo. Ti driver. Kan ti pahinante. Anya? Iso nga orayan yun, ti supwe na yo. Dagiti awanan bain. Dagiti takrot. Saan amabalin amabalodak, Gido? Kanaimbag. Numabalod laang, Mayora. Anya kumapay? Umuna. Patyak ang masuspende kayo. Kalpasan na. Maikat kayon a Mayor. Saan amabalin? Dagita ti posible ang mapasamak, Mayora. Saan? Mangalaak iti kalaingan a lawyer. Ang nabatad dagiti ebidensya, Mayora. Ti kadaksan. Dakkel agatad ti syabo na alada. Taon mo talaga mitidakas ti kinabak ng daya, Mayora. Kunam no asino alapad iti relasyon nyo kan Berna. Mapagsisil po kon, bro. Nalabit, adda kang runan na rason no apay. Anya dayda? Di na kaya't nga agsinlingad kami ti anak na. Paamangan numaduktalang tinarugit nga aramid na, kat maibabay. Mabalin. Gusto ka, Martin? Kasi ni Berna, bro. No saan nga isardang ti ina na ti mading aramid na. No saan na mabalod. Amangan no mismo adag iti kakadwa na iti sindikato ti mangpatay kan kwa na. Kahit mo asawan, oray babae, patayin da nga ta. Bro, awan santuan dagiti kamang ti sindikato no mairobo da. Ganaban na. Bimakbak kita na pasurot ti sayro. Tidakis na nga rod ita. Nagpudnon dagiti tao na. Dayta ti parikot. At dan iti piskalya ti reklamo kontra kan kwa na. Kasano nga rod dayta? Posible masuspindi. Ken may katamayor ti San Antonio. Amangan no pabasulan na ka, bro. Awan ti direkta koneksyon ko kadagiti nang intercept iti kargamento, bro. Back up tayo lang dagiti polis. Kasla sana nakapapati dayta. Ngam nalawagan. Nalawag timbaga dagiti tao na. Iso sana maikat ita iti panunot dagiti umili. At ikinabak nang naket nagtao iti dakes, bro. Kasano nga rodan ni Verna? Iso ti maibabain laon na eh. Una, nagkasam dayta? Rumwara nagdakes ti inana, Mayora? Ken uray day agido. Mairaman ang maimbestigar. Ti driver bodyguard ni Mayora? Wen? Sigun ka dagiti tao da. Isu ka no ti katalag ti Mayora. Nadagsan ti parikot ko, Carmel. Maipapan kada kayo kan Martin? Saan? Mabalin ka din nga ibagamon kanya. Naibagakon kan ka ti may papaniti posible. Apan nakairaman ni mama kadagiti na intercept a puslit at droga. Dagiti na idulin iti buksit dagiti dadakkel nga ikan? Among kadi. Nagpudnon dagiti tao ni mama. Anya? Diyos ko! Juan Carmel. Katsigon kan Martin. Mabalin ang masuspindi ni mama kas Mayora. Kabayatan tinon-unag apan nakaimbestigar ti kaso. Saan amabalin daytoy, Gido? Mayora. Ipamuspusan ti pan nakapukaw dagiti nga awanan pai. Isuda nga minti mamagyaw, Mayora. Adalaki din ang pilit kadakwada. Ang kasanon. Nuiraman dagiti nga awanan bain, Mayora. Aglamang ka. Saan amabalin amatiliw ka? Awanan kontak ko nung mapasamak dayta. Juan, Mayora. Mapan ka iti rest house ko. Saan tak nga ta sa pulo ni Jay? Uray anya ti mapaspasamak. Saan ka apatiliw?
Mayora, Ada pa aramid ko kan ka. anya dayta. Numasuspindi ak kan mabalot ak. Agay ayatan dayjay a Martin. Nawayatan kan Verna. Anya nga ti aramidan mi, Mayora. Balaagam. Masapul nga adaywan na ni Verna. No saan na akayat nga dadakas a mapasamak kadakwada nga agina. Adda ng bang ni tidalan ko. No sa anak nagbidat, lugan ni Gido a driver bodyguard ni Mayora Gertrudes. Adda ita. Adda di mo sa agad wa katawa. May katlo ni Gido. Umaytad dito eh. Saan ka dumasagi tilugan ko? Ken agalerto ak. Saan da ko mga agbidot? Tamapilitan ak ang mga ramid iti saan arubeng. Nagkurus man ang tidalan ta, Martin. Anya ti masapol yung kanya, Gido. Adalang kahit ko ang mapasamat. Klikli ka mo ni Berna. Tano saan? Tano saan? Anya? Agbabawi kan to. Anya? Anya ti panagkitkitam kanyak. Ubing anala ka amabot-putang, Gido. Amo ka naturad ka. Tadarmas mo. Sige. Tapnawan makunkunan, ikatagtipaltog ko. Kat agrangit ta iti mano-mano. Ayop ka. Sikapin lang tinakapadara kanyak. Ladingirat, Gido. Ngayon pinilit nak. Pulis. Saan nyo aganda kan timang darok kini Martin? Sinalbag. Si Kagido. Nasarakan na kamat lang. Sige Martin, lumugan kan. Limbag ta sinurot na ka. Pagsubsublihan na ka ni Teniente di headquarters. Saan tapay analpas, Martin? Agkursto pa'y tidalan ta. Numapasamak pa'y day Gido. Anya ti kahit masawan? Urayam ti panakiraman mo iti kaso ni Mayora Gertrudes. Tandani ka na irobo bro. Naimbag ta sinarunoda ka adagos. Ngam kabalak na gijay, bro. Ngam saan ka ngagtaltalak ka na gijay? Kita man nung makapagpangasto pa no tiliwan dagiti pulis. Kit dagiti sigod at tao ni Mayora. Maipayanda ko ma, iti proteksyon. Well, bro. Nakasaritak ni Tanyante. Anya nga timakon na ti Mayora ita. Agbasawang lakit di dayjay. Panagkunak, masuspindi dayjay. Well, bro. May pakat tingipan tilintag. Kunada nga rod. Nawa ni sa babdalo. Wen bro Martin. Nalabsan daya ang Mayora tinagpanakal. Gaputa iso ti Mayor dito sa San Antonio. At dala ta pagpatinggaan ti panaglablabas, bro. Iso da ito hindi ibagbagakan pag-am ka kamapasamak, mama. Saan amabalin? Nasaya ata nasuspindi kayo laang. Ngamulit day ni tinagan nyo. Agikaro kanyak dagiti awanan bain anang ibulgar iti amin. Amangan na iti sumaruno kata restaurant da kayon, mama. Aniya? Kat ka babay nita, inal daw ang may warwargawag iti radyo ti mapaspasamak kada kayo. Sakbay nga restaurantak, aglemengak. Mama, kat masapol akadwa ka nga umadayo. anya? Kat saan ka ngagkagad? Awan ka po na nga isurot dakkan aglemeng kayo, mama. Dumagsan lang tinagbasulan nyo. Naskan asangwan nyo dagiti kaso yo, tangay inarami jo. Di nak isuro! Mama, Saan ko akayat ti mabalot?
Itan ti pakapaneknekan nyo, asaan nga agnanayon kat maaramat yu ti kwartayo. Apay kit din nasaan? Alaag kadagiti agkakalaing nga bugado. Sige, ngam saan nyo agan datin ti aglamang. No talaga nga awan basol yo, kan kunayo nga dot kwartayo, ilaban nyo ti kaso yo. Paneknekan nyo not guilty kayo. Kunak mat adinak isuro. Basta aglamang akpailaang tapno makapagtignaya. Ne, di ba na radyo mawawag? Apa nga ta? Hello? Martin, akita ta ko ma. Oh, apa adda ka di parigot? Masapo lang makapagtignay tasak ba nga aramid ni mama ti plano na. Oh, sige. Sa dino ti pagkitaan ta? Sa dino ti papanam bro? Nagpakada kan tangente. Agkita kami lang kan Verna. Adda ka no parekot na kan mayor. O sige, ipakadakmat kan tenyente ta ko yuganda ka. Amang ano anyaman ng taramidin ti grupo ni Gido. Agi amanak bro, angam oresaanan. Kabalak da ito ay. Sana mabalin. Masapul mo ti backup. Saan ko akayat nga dadda ka sa mapasamak king ka bro? Saan amabalin na amabalutak? Aglamang akpailaang. Kadit kuyog ko ni Verna. Tapno saan da maadaan iti gundaway iti dayjay ang Martin. Oh, ni Gido. Anya nga tamot ti baga daytoy alam ko. Hello, Gido? Mayora, napahay kami anang sanab kan Martin. Timtang na kiti kakadwana. Anya? Kan ada na ibagada kanyag. Urayag ka no ti pan nakairaman ko iti kaso yo. Nagkuna. Dayjay ang Martin. Isong aglamang ka Gido. Tauray siyak. Aglamang ak. Kadwak ni Verna. Sige, naawanan ti ibagam. Agrubuatak. Sige, Mayora. Bye. Buong ti ulod ay ito'y. Inrubutak. Dagiti mismo at tao. Patuloy ka di. Iaglama. Sana kayat ni Berna ti plano ka. Ngam saan nga iso ti masurot. Masapol nga ikuyog ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan kami pa'y analpas kan Martin? Sa anak-anak kabalas. Iti sumaro na. Saanan ang manong-mano ti laban mi. Paltugak at dagosan. Anya di imbagan. Mairaman ak iti kaso ni Mayora. Oh, salbag. Salbag dagi di kakadwami. Kasano nga ta mapatay mi ida. Tapno awanan agsaksi kontra kada kami kan Mayora. Makapabad trip. Salbag. Lugan dagiti pulis. Siya nga tatigagarada. Anya ti aramida. Kaya't yung asawon, patuloyin nyo taglamang, mama. What? Kadwa ka. Sa anak asumurot ka na kayo. Tapno anya. Tapno nawaya kayo latakan Martin. Imbagak lang arudan. Sangawin nyo ti kaso yung mama. Tauray ko na yung aglamang kayo. Saan nyo amay tarayan ti basol nyo? Anya kit din nasaan? Ba't nangak? Kat uray sa dino ti papanak. Katadagas to sa... Mama, daiti ka di ti pagpampanakilyo kinabaknang nyo.
tinagtaon itinarugit awagas. Dahita ka di, mama? Sumardag ka! Anya ti rupa nga isarangyo kadagiti tao. Da kadagiti makamamo kada kayo. Ha, mama? Di nakbugkawan na kasta. Amangan numalipatak manan nga anak ka. Da kayo pa iti adaganas ng agungat. Idinto da kayo lang arudan ti adamati nga aramid na. Tinumpadak manan. Awan karbangam amang bugkaw kanya kakasta. Anak kalaang. Nagdakas kayo nga ina, mama. Talaga dakas kayo. Kat na ito'y timakunak. Sige, aglaman kayo ngam sa anak asumurot kada kayo. Sinalpag. Sukiran na kunti anak ko. Kapulaang itidayjay alalaki. Makabil ko pa yan ti kakaiso ng anak ko. Ngam saan? Uray anya ti mapasamak. Saan ko nga ipalubos ang mapalutak? Bantayak ni Verna. Saan kun apalubusan arumwar kan makipagkita iti dayjay a Martin? Rumwar gayam kumaitay. Naimbag tanasiputak. Dahil tati parikot ko ita, bro. Kunana nga kita kami dito ang awan matin. Diyak pa yan makontak ti cellphone na. Anya nga Roden? Kunana nga da parikot na ken mayor. Amangan mo't no... Anya, bro. Ape adi mo ituloy ti ibagam. Amangan mo't no sana na pinalubusan ni Mayor Armar. Anya. Amo mo't tanda bakit? Naturay launay. Kaya't ko tiyang may maysa. Please, honey. Anyaman ti parikot mo. Saan mo abugpugodan? Kaya't ko tiyang madayo. Saan ko na kayat tiyang naad dito'y palay? Anya. Nakaikadteng akon. Pumanawak dito'y itamatlaan. No anyaman ti plano. Please, i-share mo kanyak. Sukunin ka dita. Saanan? Ibagaklangan no sa dino ti papanak. Saan? Urayan nak. Umayak dita itamat lang. Kaya't nakaikuyog ni mama iti papanan na. Pumanaw, kasta. Wan, aglamang, kaya't nakaikuyog. Anya. Kasta timbaga na. Rumara ka maitayan ngam nakita nak. Isa dinak na urayan. I'm sorry. Sa dino ti paglimangan na. Tsaka mo. O sige, umawag ak tulatan no malibasak ni mama. Bye. Sorry, mama. Ngamnas kan nga aramid at detoy. Adda kan kwanan. No napatpatir aramidan na ngam siya anak na. No aglamang, makamuditan. Mabayin ak paikitin kapitar aramidan ni mama. Ito ganti ka po na asanan na nakasangpat itinagtulakan niyo. Well, bro. Urayak ka no ti awag na. Sana ka nagbidot itimbaga. Sana na pinalubusan ni Mayor at anak na Armar. Ngayon ipamuspusan ka no never na ti makalipas. Di na pala tiliwan mo arestaran ni Mayor. Tapno awanan parikot yo. Well, nga rod. Awan gayam. Nadamag mo? Kaya niya. Insurot ka no mo dagiti polis ni Gido. Igipresinto. Nasayat man. May sape da di apasurot ti sa iro. Sana na nakaskas daw. Ta sa iro nga rod tibos na. Sarong karaktuman no dawayag. Kuma. Mabalod amin agamat ni Mayora. Tapno saanan ang makapagtignay pay. Agyaman nagkaroon no kasta, attorney. Wan, amukon ti aramitek tapno agulimot dagiti awanan paing. Wan, attorney. Agyamanak. Bye. Wan nga paiso.
At damat kontak ko amang butbuteng kadakwada. Awagak ni Patrolman Tugadi. Uray na suspendiak a mayor. At dapay lapilag ko. Sanda nga mo nga aduting kaamat ko. Agyaman nagtiinurin na kani. Naimbag ta naribasam ni Mayora. Sinipsip ko ta kasi markiti kwarto na. Katya mo na, adaak pa ila iti kwarto. Okay. Salino ti kahit mapapanan? Kawaw ti panunod ko. Tsaka mo. Kaya't mo, yawit kayo balay. Si Kape lang ti maturog iti kwarto. Sika ti maka mo. San kang hagdanag? Naanos matinanan? Sige, adakan ka. Ngam sa anak ang makapagbayag. Diyak kaya't amay raman ka. No bilang sa pulinak ni mama. Kat maduktalan na nga daak iti balayo. San kang hagdanag? Nakasaganag. Anya? Uray ta dinak may darum iti kidnapping. Tamabalin mo latang ibaga. Anag disnudo ka asimurot kanyak. Kangunaan na, adakan iti husto nga edad. Okay. San kang hagdanag? Kabailak na irupir kinamamatirik na kan karbangak. May salang ti pagsakit ang tinakam ko. Di pa nang kabil na kanyak. Sandangan na nam minsan. Banag adi na inarami di ti kalabas. Kasta ka di. Kan agamak na ijay kanyak. Kaputaan mo kung ti aramid na. Han? Mabalin ko na supringan. Kanulapdan naklata. Nulapdan nak nga agayat kan ka. Ibaga ka siyak amis mo ti mangibulkar iti dakes nga aramid na. Ana, dito yung pala nga agyan ni Verna. Ha? Nagtalaw iya balay na. Kinabil pa yan ni Mayora. Pasensya kayon. Numayak mangistorbo kata kayo, nana. Ay, awan pa rin ka at balasang ka. Basta maikarilakit de, tinano mo abalay may. Sana napatid kanyak tayo, nana. Mabit lang. Mangantayo pa eh. Baliwan tayo ti agsasarita inton madamdaman. Sukil nga anak. Mayora, Sa dino nga ta tinaturungan ni Verna. amangan mo't no... No, anya. Kusimurutan, wano intarayan ni Martin, Mayora. Anya. Katay ito yung tikundaway yo. Idarom yun ni Martin, iti kaso a kidnapping. Kasano nga idarong ko? Katya ka mo no ada ija iti anak ko, wino anya. O di mapantay ijay, Mayora. Anya? Iti kasta, mamuan tayo no podno ti atap ko, no saan? Kunak man no naglimang ka. Saan ta ka basta tiliwan, no awan darong kontra kanyak. Kan nalakaklang alusutan day ta, Mayora. Basta ikanda kiti nalaing nga abogado. Sige. Sana bali. Taadan nagtignay iti pagbalutan. Kat butbut ngandan dagiti sigod at taok. No ituloy dati agsaksi kontra kanyak. Iraman ko apukawan dagiti pamilyada. Wow! Great, Mayora. Gusto. Kita akla no saan da bumaliktad. Kat ibabawi da ti mo na nga imbagada kadagiti pulis. O sige, Mayora. Iso asaan ka ngagdanag. Siya kunti makaamo. Mala. Sukunan dak nga ro dito'y balay. Takaduan dak gidaw. Bye. Kasta tinapasamak nanang. Isong agyan pa ilang ni Verna dito eh. Ay, iso Sapay ko ma. Tamaawatan niya ti sitwasyon, nana. Sa anak mo't namin abulusan ni Martin ang mapanagnad iti sa bali ang lugar. Sana mabalin. Ay, adalakat nga ro din dito. Ay, di ano sa mun abalasan ka. Wen, nana. Tinapatag, ada pag naadak.
Ay nga kasanaw no surutan na ka ni Mayura ditaw. Kat iriklamo na ti anak kaw. Saan abas na makapagtignay iti dakas nanang. At da nabilin ko a tao, amang paliw iti amin agaraw da. Ay, iso anak kaw. Ngam urayan niya papaspasamak nana. Saan na amaya dayon ni mama? Ay, anya ka di ti masapulyaw, Mayura. Ayan, ti anak ko. Ah, anak mo, winaw anak kaw. Tinalaing nga anak mo. Ayan na. Ay, simra ka na iti trabaho na Mayura. Adan ija headquarters. Apay kaday. No awan ditoy. Ayan ni Verna nga anak ko. Ah, anak yaw. Anay, apay asa pulo nyo dito iti anak yaw, Mayura. Nagtalaw ijay balay. Wano saan? Ang mga no kinidnapan ti anak yo, ti anak ko. Nay, ay saan a kidnapper ti anak ko, Mayura ah? Nagatupay lang asaw. Irwar mo ti anak ko. Imbagak mutan kada kayaw. Awan dito iti anak yaw. Di nakpagpungtuton si kabagat. Ah, Mayora, ada ni Martin. Nasayaan. Kaya't ko akarin nisot day tangagraraman. ay pangasiyaw. Mayora. Anya ti kayat asawan da ito? Irwar mo ti anak ko. Anak yo? Apay asa pulin nyo kanyak ti anak yo? Sinalbag ka. Saan nakatangtangsitan. Tapuling lang ti kayarigam. At da ka di naramid ko ama di kada kayo. Takas ta ti ibagbagayo kanyak. Salbag ka. Amo ka nagkamangkan ka ti anak ko. Irwar mo no di mo kayat nga idarong ka iti kidnapping. Kidnapping? Wan. Sana siya ti kalkalabanan, Martin. Agbabawi ka lang. Amok nawan gaway ko kada kayo, Mayora. Baknang kayo. Nabilag. Impluensyado. Ngem nakasagana akmat amang hilaban iti kagbangak. Aniya? Nangruna iti maipapan iti pakasek ng ti pusok. Nan kay tibain. Sige. Doon ko na yung idarumdag. Kuyugan kayo pa EJ Police Station. Natangsit kang agsarsalita nga magbabawi kan to. Awan amok abasol ko, Mayora. No adaman rumbang amabuteng. Ket dagiti agdabasol na. Wenno narugit nga aramid na. Niya? Tati na angot. Uray kasano ti panangkalog mo. Sumngawlat ta. Sinalbag ka mamirmiraot. Santa pa yan alpas. Kasta ka di? O niya, Mayora. Kuyugan kayo EJ Police Station? Huh? Ayop ka, Martin. Ulita ka. Santa pa yan alpas. Sige, Gito. Mapantayon. Tamangan doon niya pa iti maramid ko. Mapantayan, gagatuan. Sa anak nga ubing amabot-butang ti asino man. Taawan amok nga aramid ko nanang. Ay ngam anak. Sublianda ka laki day. Saan kayo nagdanag, nanang? Saan abasta makapagtignay kontra kanyak ni Mayor? Ay, adu ti tao ni Mayor. Ay, kasanaon. No pagaramidan da ka iti dakas. At dati Diyos sa salaknib ko nanang. Amok adinak baybayan. Tawan mat dakas nga aramid ko.